E perchè è arrabbiato con me? Eh, ma hai combinato qualcos'altro Eh, ma falli far due palpate, vai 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 Wey, ciao! Raga, ciao! Come stai? Bene, voi? Bene, bene! Allora, io ti presento... Vabbè, Zektor è un nostro amico che anche lui fa video con noi, è famoso c'hai soldi, ci deve passare un po' di soldi Oh, non ne ha azzeccata una, però bene, ti ringrazio Lui è famoso, hai soldi Ok? E ci deve dare dei soldi Vero, Moni, che ci deve dei soldi? Dopo quello che ti ha combinato oggi, ci deve dei soldi, bro Non può, non può... No, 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 allora Tu non ti fidare di quello che ti ha detto lui Quello che ha fatto lui, sono cavoli suoi E io non c'entro Perché no? Oh, Eze, puoi dirgli che ciò che è successo Oggi pomeriggio Sei tu il responsabile Almeno diglielo Almeno toglimi sta colpa Tu sei il responsabile di tutto Tu sei il responsabile di tutto Quello che succederà Che è successo? E quello che succederà con Eze Tu sei il responsabile di tutto Ma che è successo? Ah, è successo una cosa che dicono che è colpa mia Di solito quella è questa che combina le cose sei tu Quindi magari ci vado un po' Brava, bravissima, Kat Brava, un applauso Sì, ma Kat bravissima perché sta dalla tua parte Eh, sì, brava Kat T'hai ragione T'hai ragione Io semplicemente ce l'ho ancora un pochino con te È diverso Vedi, vedi È diverso Cioè, già hai rotto un'amicizia con Mone Voi non parla pure con fratello Eze Benissimo, bro Così non li veniamo, eh Non li veniamo subito Mone Andiamo qua La Gundo La Gundo Andiamo alla Gundo No, ma qua sono tutti cattivi contro di me Tu sempre trollare me Poi io adesso trollare lui Ma chi ti trolla? Ma io non ti trollo C'abbiamo uno sopra Kat, siamo su Fortnite E non siamo più su The Sims Ah, e beh Lei gioca a The Sims Oh, uno è dentro a sta casa Vieni, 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 vieni Eh, va bene Dai, ragazzi Vabbè, vabbè Vai, atterrati questi Mi atterro uno, atterro l'altro C'è un altro, c***o C'è un altro qua Sì, arrivo Aspetta L'ho fatto Certo, venite a lui Capito? Arrivo Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Ok, l'ho fatto Va bene, questa cosa Dai, c***o Perfetto Vieni qua, tesoro Dove sei? Tesoro, vieni qua Voglio migliorare Tranquilla, amore Non ti preoccupare Vieni, amore Non parlare, fra Lo sai che sono il c***o, fra Non mi so fare le palle, però Lo dico, vecchio Non parlare di c***o Amore o non amore Quando ti dici la tua ragazza Vado a vedere Netflix Ti dico Guarda, va a vedere Netflix Con la sua ragazza Stai zitto Dai che non ci sono uno Cut, cut, cut Mi metti una buona parola con Money? Perché? Hai perché arrabbiato con me Eh, ma hai combinato qualcosa altro Eh, ma falli far due palpate Vai, vai, vai Ma cosa? Ma no, no, questo vuole veramente essere veramente bannato Lo banno io Ma cosa ho fatto? Bro, ma io so Le cose che ti piacciono a te Money è per il team È per il team È per il team Grazie, grazie, grazie Fatto uno Oh, mi sparano Fatto un altro? Uno è qua Fatto un altro Bravo Gli altri? Uno sta notando Dov'è? L'ho ucciso, l'ho ucciso Ok C'è una jump qui Presa 5 kill easy Let's go Eh, 5 kill easy Io sto pensando a farmi perdonare da quello Ma dove è Money? Dimmi, amore Dove sei? Vai, vai e fa due palpate che ti rilassi Oh, che sono io? Un oggetto? No, no, no No, no Però evita di parlare fra della mia ragazza perché ti giuro di un cazzo con te bro Sto sparando sul serio adesso Poi, vieni un attimo Hai capito? Stati insieme, non lo sapevo No, no, stanno insieme, solo che lei non lo sa C'è un bot qui C'è un successo Niente, un c***o Si coccolano, cari Si, si, è successo Oh, si coccolano, fammi vedere Ah, ok, ok No, vai via No, adesso lo Te lo dico, se no Cosa vuoi tu? Eze, non iniziare anche tu? Eze, ma cosa vuoi tu? Ma spiegami davanti, ma cosa vuoi io? Basta Eze, santo Ero tranquilla Andiamo, andiamo Andiamo, Kat, dai, andiamo Kat, Kat, Kat Kat, allora Noi ci vogliamo bene, no? Sì, sì Domani sera Ti prego Gli fai cambiare idea? Oi Fate la pace Non posso entrare in Che se no poi vedi che ci vado in mezzo io Fate la pace Dai, money, dai, basta Pace, pace È per il team No, no, lui ogni volta istiga Lui ogni volta che entra Io vado nella sua live Istiga Istiga vuole farmi incazzare E basta Questo vuole farmi incazzare No, ma allora Ti giuro che se fai pace con me Non ti faccio incazzare In sta partita, ok? No, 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 bro Non mi piace In sta partita O tu, o tu, o tu devi cominciare a stare un po' zitta, eh Non metti i puntini sulle i Non ti faccio incazzare in sta live No, non le devi dire stai zitta Ok, scusa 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 Non faccio più Allora No, no, non si può dire Io non posso farci nulla Mille spec Eh, ma è Mille spec E money è arrabbiato con me Fallo per la live, bro Siamo a Mille spec No, no, no Ma Mille spec cosa sono? Voglio vedere duemila lì, vecchio Raga, dovrebbero far pace money tech Che ne hai pensato? Sì, cavolo È qua che rompe Tutti quanti, eh Tutte le chat mi riferisco C'è gente, raga C'è gente Gente là davanti Sì, c'è uno che nuota anche Uno l'ho distrutto Guardate che prendo il Barrett Edze, stai attento, eh Oh, c'è gente in sta casa, eh 21, 21 Guarda, andiamo sciottata col Barrett Arriva, arriva, arriva Edze, copri Il volo Andiamo a stare alla tua ragazza Forza Danno eliminata, brother Bravo Sempre così Spottateli Raga 15 151 Aspettate che ve ne atterro uno adesso Sta seguendo me Sta seguendo me Vuole star Atterrato uno Puscio È lì sotto money uno Sopra uno Edze È con te Aiuto money con questo Bravo Un fermo sto schifoso Grazie Uno sopra È sopra È sopra qua È sopra qua Hittato Fatto Fatto, bravo Eccolo Venga Morto Bravo Dobbiamo andare a rianimar cut Vai Facciamo in fretta qua Edze Edze Non t'azzardare Fa restare a lui Che poi rompe Va bene Bravo Noi Aspettiamo Ho la jump tanto Aspetta che ti metto una jump Che ti vai a prendere il loot Vai E vai là Dov'è il loot? Arriviamo con te Drift Di fronte a te Qui È l'isoletta al centro Vai Andiamo con Edze Oh ma com'è possibile 20 persone In una safe così Edze C'è bravo Io consiglio di venire qua su Perché qui su Quelli là Sono andati a sinistra Giusto A sinistra Io vi consiglio di venire sopra Non c'è nessuno ragazzi Prendiamo la head Uso una jump ragazzi Ok c'è gente qua sopra Edze Come on bro Ho usato una jump io E' vinta è vinta questa Su raga Dai dai 24 blu 24 blu Attento attento All'altro con il cecchino lì Colpito io Ho colpito il cecchino 24 bianco Il cecchino è quasi morto ragazzi Volete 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 Continua continua Ho stilato una kill Scusate Ce n'è uno in cielo Morto uno Morto uno Questo pusha Questo pusha Morto uno l'ho ammazzato Il cavolo è andato Oh sta andando dietro uno eh Arrivare qua No è qua è qua sotto Abbiamo fatto una moto speciale io Edze Uno da dietro Uno da davanti L'abbiamo uscito di mare Oddio L'ho preso in cielo L'ho preso in cielo Wow Bravo vecchio Oddio un altro Nooo Mio Dio ma che dè Stanno morendo Sono tutti morti Ezeze affacciati Ezeze affacciati Ezeze affacciati a me Affacciati a me Affacciati a me Affacciati a me Vai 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 Oh ma sono gli ultimi quelli eh Ammazzalo Picconate Picconate raga L'ultimo A picconate A picconate l'ultimo E' qui E' l'ultimo Eh non lo so Non lo so No Credo No no sono in due Perché uno è qua E' l'ultimo E' l'ultimo Perché mo Buildo io Eccolo eccolo Dove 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 Ho chiuso Ho chiuso Ho chiuso dentro Ma non c'è qua Anch'io Ma è sparito Vieni fuori Ma bro ma lo so Ma questo sta Sta andando in giro Metto una Jump L'ho chiuso raga L'ho chiuso Arrivo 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 Mannaggia scendi giù Tenilo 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 chiuso Tenilo chiuso Lo picconi Lo picconi Qua dentro Uè mo Se muori Mamma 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 mia fratello E' ragazzi Che lo teneva così Come Qua dentro Quadrato Non lo volevo far uscire Ho piccolato Ho piccolato E' dall'altra parte Chiuso Così Ho piccolato Ho piccolato Ho piccolato Ho piccolato Ho piccolato Lo rosso Ho piccolato T root Seen